Shalom, nya dalam Tuhan. Selamat pagi hari Minggu secara online ibadah kitai ba hari ba pagi tu. Nyadi meri selamat datai ngagai semua bala kitai. Nyadi dalam Tuhan awakka kitai mai ati ti kosong ngagai Tuhan. Ya ke pagi tu awakka kitai muji Iya, nyembah Iya enggau ati ti penuh enggau kesyukuran. Nya penuh enggau beterima beterima kasih. Nya menyadi dalam Tuhan um nyadi awakka kitai sebedau ninga jaku Tuhan kitai muji Tuhan dulu. Uh sebedau kitai muji Tuhan kitai besampi dulu ya. Aram kitai sama ngadok kepala kitai ngiring kitai dalam sampi. Haleluya Jesus Tuhan Allah Taala ke penguasa gaya Tuhan kami meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan ketegal pemanah nuan Tuhan tu seruran ngiring kami tu seruran ngintu kami tu seruran nyaga ngemata kami ya Tuhan nya alai ya Tuhan kami orang ti betuah ya Tuhan memiliki nuan dalam hidup kami Tuhan. Nya alai Apai di sorga, wa ke ke pagi tu Tuhan, kami mai keperibadian kami ngagai jari Nuan. Wa nu ngudus tiap iku kami Tuhan, Ui Tuhan, kami ti ninga, Ui Tuhan ti deka menyertai ya Tuhan ibadah minggu kami pagi tu Tuhan Jesus Apai. O Tuhan awak ke ya Tuhan kami ngasaika berkat Nuan Tuhan. Mengalir, kami deka ngasaika hadirat Nuan Tuhan. O ya Tuhan memenoi kami ya Tuhan Yesus Apai. Nya alai Tuhan, kuduska kami Tuhan, tuchika kami ya Tuhan. Yesus kami nyerah sekali agi ngagai Nuan ya Tuhan. Puji sembah kami ngagai jari Nuan Tuhan. Awak tu enggai jari Nuan Tuhan. Gempuru tu enggai jari Nuan Tuhan. Awak ke Nuan ti terus menguasai kami. Nuan ti terus bekuasa ari pun sampai ke pengujung ibadah kami Tuhan. O bekuasa, ya Tuhan, dalam semua utai ti dikena kami, ya Tuhan Jesus, media-media ti dikena kami, ya Tuhan. Nya alai Apai di sorga, Nuan meh Tuhan kami, Nuan meh Raja kami, ba Nuan meh kami manggaika semua, ya Tuhan. Nya alai terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus Tuhan, dalam nama Jesus Tuhan, kami udah besampi. Amen. Okay, puji Tuhan. Puji Tuhan, nya dalam Tuhan. Tai mai lagu Puji kitai betemu baru enggau ati yang gembira ti nyadika ubat kitai ya. Okay, haleluya. Terima kasih. Kitai betemu baru Kita muji Tuhan Kitai betemu baru Sama seati. sembah kitai ketika ku hadapi kehidupan ini. Jalan yang mana harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu kau tak sanggup. Hanya kau Tuhan tempat jawabanku. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan yang mana harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, Sebab engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, cintamu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janjimu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cintamu seperti sungai yang mengalir, dan ku tak bertapa dalam kasihmu. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan yang mana harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya kau Tuhan tempat jawabanku. Haleluya Jesus Tuhan. Bapa dalam kasih tetap terhadap kami ya Tuhan. Yang tidak dapat ya Tuhan, oh ya Tuhan, kami balas ya Tuhan. Berekat Nuan aja Tuhan, kami bisi ketenteraman ya Tuhan. Haleluya Jesus Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan udah nerima kami ya Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Oh ya Tuhan, kerana kasih-Mu ya Tuhan Yesus Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan laban Nuan terus nyaga kami ya Tuhan. Jaga hati kami ya Tuhan, mengenal kepribadian kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih ya Tuhan. Kami sekali lagi nyerahkan yang puji sembah kami mencari Tuhan Tuhan. Oh ya Tuhan, awak kau puji sembah kami Tuhan. Oleh ngerinduka hati Nuan ya Tuhan. Oh haleluya Jesus Tuhan. Terpuji pada Tuhan Tuhan. Oh kami menasai Tuhan, kami meninggi ke Tuhan ya Tuhan. Kita terima kasih Tuhan. Dan Jesus Tuhan kami besampi nyerah kami jadi kami terima jaku Tuhan lagi Tuhan. Wah kami terus mengurapi ya Tuhan. Mengurapi jaku Tuhan Tuhan. Wah semua kami terima ya Tuhan. Kami beri berkat adanya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus ya Tuhan, kami dah sampai. Amin. Shalom, shalom, selamat pagi. Selamat pagi ngagai semua kita pagi tu. Kita yang percaya tu tegal pengasih Tuhan, tegal pengerindu Allah Taala sudah menyatukan kita pagi tu baru buah kita bergempuru ingatkan hari kudus Tuhan. Tajapan kita online dan tajak pihak awak ke kita ngasai ke kita itu begulai. Saya ke sama baka ba balai gempuru kita. Aku harap ke semua kita terus diberkat sehari itu. Nyalai pagi itu sebedau kita ingat ke jaku Tuhan baru, kumai kita bersampai dulu. Oh. Haleluya. Terima kasih Tuhan ke pagi itu Allah Ta'ala laban kami berpeluang belajar ke jaku nuan baru Tuhan laban nuan Tuhan ti cukup badas nuan seruran beri kami jaku laban jaku nuan nya penghidup jaku nuan nya pemakai semangat kami Allah Ta'ala. Nyalai berkat ke semua ti bisi mendiang ke jaku nuan pagi tu. Awak ke kami Tuhan terus Tuhan diau dalam jaku nuan. Awak ke kami terus hidup dalam jaku nuan Tuhan. Nyalai terima kasih apa nyerah ke kumpul ti jadi keseruan nuan pagi tu manu sapa aku tu Tuhan. Ku tu kai sapa-sapa ba dunya tu Allah Ta'ala tanggung ngandal kuasa nuan Tuhan. Ti ngiring aku, ti bejaku ngena mulut aku pagi tu. Seliah kali semua penemu ti datai dari penemu daging aku Tuhan, pengawak ke semua jaku, semua penemunya awak kenya endang datai dari nuan siku aja Allah Ta'ala. Nyalai terima kasih Tuhan ke peluang ke pagi tu dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dah sampai. Amin. Haleluya. Dan ramai jaku Tuhan ke pagi tu ia nak ngenang jaku Tuhan ngadu ke peniau tau ke ulah. Tau tidak kita nginjau jaku orang sepiak hanya firman Tuhan membentuk peribadi. Jadi rujukan kita ke pagi tu kita muka bab 2 Timothy ti selalu didengar kita 2 Timothy 3 ayat 16. Semua jaku semua buah kudus endang bepun ari Allah Taala lalu ia berguna benar kena ngajar utai ti benar kena mantah penyalah kena ngadu ke peniau ti salah serta ngajar penghidup ti lurus ngambi ke orang ke betuai ke Allah Taala tau diterima lalu nyadika diri dalam semua kerja ti badas. Nyedia ke diri dalam semua kerja ti badas. Ha, nya tadi jaku Tuhan Bup Kudus. Jadi Bup Kudus munyi ke jaku ba 2 Timothy 3 tu tadi semua Bup Kudus endang bepun ari Taala Allah Taala. Nyalai semua jaku ti dalam Bup Kudus tu sigi jaku Allah Taala magang. Jadi Begeni jaku Tuhan tu membentuk tauka ngubah tauka ngadu ke pendiau ulah kitai tadi. Kesatu kitai meda iya iya nya iya nyadi benih. Kita muka ba bup 1 Peter 1 ayat 23 iya nya. Jaku Tuhan nya benih ti enda ulih dirusak. Benih ulih benih ti enda nemu rusak kitai diadaka baru lalu enda nemu mati. Reti nya enti kitai nanam benih tauka jaku Tuhan nya dalam kitai, kitai deka ngetau pengidup. Nya tadi iya bekunsi sebagai benih jaku Tuhan ti nyadika benih nya lalu enti kitai nanam jaku Tuhan dalam kitai, kitai mega deka ngetau pengidup laban jaku Tuhan nya pengidup tauka keselamatan. Nya alai iya ke kedua tu jaku Tuhan tu berfungsi nyadika pedang. Kitai meda ba bup Episus 6 ayat 17, iya jaku Tuhan nya senjata. Senjata ti dikena kitai ngelaban munsuh tauka kuasa ti jai ti enda ulih dipeda kitai. Dan Kereja Rasul 19 ayat 5 madah ngagai kitai, Dalam semua utai ti dikereja kita, nemu ke ngena leka jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus. Nya alai nya pedang. Nama Tuhan Jesus nya pedang, baka ke ditemu kitai dalam Bup Kudus nya tadi. Nama-nama utai ti dipinta kitai lebuh uhh penyakit ka nyerang kitai tauka udah nyerang kitai, nyadi kitai nya tadi ngelaban iya dalam nama Jesus. Nyadi jaku Tuhan tu tajam. Iya ulih ngalahka kuasa munsuh. Nya alai nya siti ari uhh. Fungsi nya tadi fungsi jaku Tuhan tu tadi iya nyadi pedang, iya ngerandang. Pedang tu enti ba kitai Iban tu tadi pedang tu besai enda nama pedang iya enda baka duku biasa kitai laban pedang tu selalu iya tajam eh panjai. Panjai lalu iya tajam. Nyadi tesebutka nama pedang tu sigi besai iya uhh. Nama ko kitai? Enti baka kitai mensia enda besai nama iya. Nya kebuah iya dikumbai pedang. Iya besai ari duku-duku kitai biasa tu. Nya alai dalam semua utai ti dikereja kita, nemuka ngena jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus. Nyadi dalam setiap uhh utai ke dikereja kitai lebuh kitai besampi nya tadi, kitai. Mai nama Tuhan Jesus kena kitai ngemuntan, kena kitai ngelaban, kena kitai ngerusak uhh kuasa-kuasa ti jai nya, kuasa munsuh kitai. Nyadi uhh pedang tu tadi bekuasa. Nya munyi ke iya jaku iya ba bup Hebrew 4 ayat 12. Jaku Tuhan tajam ari pedang. Ti bemata dua, idup sereta bisa. Jaku Tuhan tajam ari pedang ti bemata dua. Munyi ke jaku tadi pedang nya udah ditemu kitai tajam. Tajam sereta bekuasa. Tang jaku Tuhan lebih agi tajam agi ari pedang ti bemata dua sereta bekuasa. Iya ukai semina tajam aja tang iya bekuasa. Nya alai enti kitai beratika orang tuai-tuai suba ke dulu lebuh sida nurun ke tanah tauka mindah kini-kini tadi sida betangkin duku. Ngambika nyadika dinding bulu sida iya. Nama-nama utai ke ditempuh ti dipansa utai ti ka nganu tadi biak ke nya jelu biak ke nama tadi sida iya ngelaban ngena duku. Tang ti kitai beratika kitai mensia tadi perlu perlindungan eh perlu perlindungan kitai nginjau jaku orang sepiak. Enti nadai jaku Tuhan nya, iya kitai nadai perlindungan, semengat kitai nadai dilindung. Mega nya mega munyi ko saksi nya tadi orang tuai-tuai suba sigi bebai duku ansa tajam-tajam baru sida nurun ke tanah laban sida iya perlu perlindungan ngambi ke duku nya ulih dikena sida ngelaban. Utai ti deka ditempuh sida iya, utai ti deka nganu, utai ti deka ngachau. Nya mega kitai orang ti udah arapka Allah Taala tadi, kitai patut bisi Jaku Tuhan ti nyadika perlindungan kitai. Ngambika iya bisi dikena kitai ngelaban kuasa munsuh. Nya alai, nya kebuah nya tadi jaku Tuhan nya enda mudah lenyau ba kitai. Laban lebuh mudah nerima jaku Tuhan nya, jaku Tuhan nya masuk ngachuk ngerejang buku tulang nyentukka untak tulang. Iya ngabas runding lalu nemu peragam ka ati kitai mensia. Nya sangat sangat berkuasa. Amat amat besai kuasa Jaku Tuhan tu disempamaka baka pedang lebih agi ari pedang ti bemata dua tu. Nyada salah salah baka kitai ke ditangkap karan lebuh Jaku Tuhan nya masuk dalam kitai. Nya baru kitai tadi ulih ngeleda. Laban jaku Tuhan udah masuk dalam untak tulang, dalam buku tulang kitai tadi. Ngasuh kitai nya tadi bisi kesedaran. Laban iya baka pedang. Nya alai kenyah mega jaku Tuhan nya nyadika ke lumur tiga. Jaku Tuhan nya nyadika pemakai. Nyadika pemakai ba jaku ke selalu diapal kitai nya Matthew 4 ayat 4, mensia enda ulih idup ngena ruti aja. Enda ulih idup makai ruti aja tang Beridup ba semua leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala inya beridup ari jaku ti dalam Bup Kudus tu. Alai jaku Tuhan tu pemakai. Mensia enda ulih idup makai roti aja tang beridup ba semua leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Tubuh dunya enti enda makai sigi mati. Semengat enti enda ditupi enggau jaku Allah Taala mati. Laban jaku Tuhan tauka jaku Bup Kudus nya pemakai semengat. Nya alai anang enda macha, anang enda ngereja. Laban ti semina macha enda ngereja tau semina tauka semina ninga masuk pending kanan keluar pending kiba pengarap nya mati nadai pulaika penguntung. Nya alai. Jaku Tuhan madahka pemakai semengat kitai iya nya Jaku Tuhan laban kitai enda ulih semina berundingka tubuh dunya kitai tu aja tang jaku tang semengat kitai patut ditupi enggau Jaku Allah Taala. Alai pia mega. Iya ke empat nya tadi jaku Tuhan iya nyadi api tauka tukul. Kitai meda ba bup Jeremiah 23 ayat 29. Jaku aku baka api enggau tukul kena ngeredakka batu. Nya fungsi iya tadi. Jaku Allah Taala iya baka api. Kitai semua nemu api. Ti api nya nyelan, enda bisi siti utai ti tan deh. Nya mega tukul. Tukul besi. Ti tukul udah ngeredak laban ti enda tukul iya nadai ulih ngeredakka utai ti kering. Tukul aja ulih ngeredak utai ti kering. Jalai awakka kitai beratika Jaku Tuhan tu tadi, api enggau tukul kena ngambuh peribadi kitai, kena nempa pendiau kitai. Ti kitai meda orang ti ngambuh nyengka kala kitai meda orang ngambuh. Sekeda. Sebedau ke nyadi duku besi nya tadi ditunu ba api ngambika lembut lalu ditempa ngena tukul nitihka bentuk ti dikedeka. Enti ukai tukul sigi enda ulih nempa besi. Kenya mega ati kitai kering, keras baka besi nya tadi. Baka nya mega enti ukai api enda ulih ngelembutka besi. Api aja ulih ngasuh besi lembut laban besi tu siti utai tauka siti objek ti sangat-sangat keras ti amat kering. Ati ti kin keras baka batu semina jaku Tuhan ulih nempa nyadi peribadi ti sempurna. Ngena jaku Tuhan berfungsi befungsi nyadi api nyadi tukul. Api tu utai ti kuat ti ulih ngelelak ti ulih nganchurka semua utai. Kena mega tukul. Enti enda tukul, nadai ulih ngeredakka utai ti kering. Ati kitai ti kering, ati kitai ti keras baka batu nya tadi. Semina Jaku Tuhan aja ulih nganchurka, ulih ngeredak, ulih ngerumbuh, ngeruntuh iya nya tadi. Nya alai nya tadi empat Jaku Tuhan di ti fungsi iya nyadi ke penudi iya nya Jaku Tuhan nya nyadika cheremin. Kitai sama nemu cheremin kena kitai betinjau, kena kitai merening diri empu. Enti kitai enda merening diri empu tadi laban mata kitai enda ulih ninjau tubuh kitai lebih agi ba bagian belakang deh. Nyadi cheremin nya aja kena kitai ngijas ti kitai nya ka beradu kitai ngijas diri ba cheremin. Nyadi ba James 1 ayat 23 ngagai 25 jaku Tuhan madah baka tu, Laban orang ti semina mending lalu enda ngereja utai ti diasuh jaku nya sida baka orang ti merening gamal diri ba cheremin. Orang ti semina mending tang enda ngereja utai nitihka diasuh jaku nya, dasuh jaku Bup Kudus tu tadi. Sida baka orang ti merening gamal diri ba cheremin. Amat nya kitai. Kadang-kadang dua tiga kali kitai tu nyeremin diri deh. Baru udah nyeremin udah ke limpah mimit tang kena ingat baka ni ke pisin buok ku tu tadi. Baka ni ke mua ku tu tadi. Mansang ke kitai baru. Nyadi jaku Tuhan tu ulih endur nuan betinjau, endur nuan merening peribadi nuan. Nuan nya orang ti bekeni, nuan nya orang ti mata nya sipit ka tauka bekeni-bekeni. Cermin nya ulih endur nuan beperening deh. Udah mindah ngagai cermin lalu enda ingat agi ke gamal diri baka nya meh selalu kitai enti eh bekeni ku tadi ingat ke enda. Ya udah meh nya puas ati tadi meda diri empu ba cermin tapi bila udah mindah tadi agi ka meda baru oh bekeni ku tu tadi. Nadai jaku Tuhan baka cheremin. Jaku Tuhan nya kena kitai nyeremin pengidup tauka peribadi kitai empu. Sebedau kitai mereti pasal pengarap ti bendar, sigi enda kitai ngelala diri empu enggau bendar. Kadang-kadang kitai ngumbai diri empu nya orang ti chukup menyana. Tang lebuh kitai ninjau diri ba jaku Tuhan ti nyadi cheremin nya baru kitai nemu diri empu baka ni. Ti kitai meda ba Bup Pemungkal eh, semua mensia enda udah bedosa ari asal. Baru kitai sedar. Suba bedau meretika pengarap, bedau meretika jaku Tuhan laban nadai jaku Tuhan dalam diri tadi. Enda nemu diri empu orang ti bedosa. Tang jaku Tuhan madah ngagai kitai semua mensia sigi udah bedosa magang. Enti ba mata Tuhan kitai tu sama. Jalai kitai nadai jalai kitai mantah orang bukai. Nyadi ba munyi ke nya tadi ba mata Tuhan semua kitai tu sama udah bedosa nya bebuah jaku Tuhan nya datai nyadi ke benih, nyadi ke pedang, nyadi ke pemakai, nyadi api tukul enggau nyadi cermin ngambika ngubah tauka ngatur pendiau tauka ulah kitai. Ti kitai nadai jaku Tuhan dalam kitai, kitai mati. Sigi mati kitai taja ba kitai ensebut enda deh. Nya kebuah ba kitai ti udah arap ke Allah Taala, jaku Allah Taala nya utai ti lumur satu. Utai ti lumur satu. Jaku Tuhan ukai semina didinga aja. Ukai semina dibacha aja tang enda tau enda dikereja. Laban ti kitai ngingatka jaku Tuhan, jaku Bup Kudus ba bup Matthew tujuh ayat 20, nya kebuah jaku ba bup Matthew madah semina orang ti ngereja jaku Allah Taala aja diterima dalam Perintah serega. Orang ti ngereja jaku Allah Taala aja idup. Ngalai ukai jaku Tuhan tu ukai utai ti uhh. Tau dikumbai kitai baka cherita tekan serang ngapa iya. Jaku Tuhan tu jaku ti munyi ke teruban tadi benih ti enda nemu rusak laban iya benih pengidup iya enda nemu rusak. Nya alai nya kebuah nya jaku ba bup Matthew tu enda tau enda ditemu setiap iku orang Kristian. Kadang-kadang nyangka bisi orang ngumbai diri. Sekadar nyadi orang Kristian masuk serega. Sekadar udah baptisa tauka udah betetap tauka bisi sijil tadi bisi sijil baptisa ulih masuk serega. Utai nya semina utai ba dunya tu aja. Tang iya ke bendar, jaku Allah Taala nya enda tau enda diau dalam kitai nyadika benih, nyadika pedang, nyadika pemakai. Nyadi kapi enggau cheremin. Lima iti pekara tu tadi fungsi jaku Tuhan ti bai ku peratika kitai nya pagi tu. Nya alai ka penutup iya kitai berati ba dunya tu pemakai tubuh, asi, ruti, ai enggau macam-macam utai nya utai ti pemadu beguna ngambika tubuh bepengerai. Tang ba semengat kitai jaku Tuhan tu utai ti lumur satu. Ngambika semengat kitai gerai sereta idup. Ulah ti enda menyana tauka enda sempurna tadi ulih diubah ulih jaku Tuhan. Enti kitai enda nemu sapa diri ka amat mantah orang bukai, jaku Tuhan endur kitai becheremin. Jaku Tuhan diambi kitai endur kitai becheremin. Paka kitai tu orang ti enda chukup sempurna. Orang ti layak mengkritik orang bukai laban Jaku Tuhan mega madah ngagai kitai, sapa ti ngakim menyadi diri, Tuhan deka ngakim iya. Enti kitai nadai hak ngakim orang bukai laban kitai tu sama sebaka orang ti sama-sama bedosa. Tang Jaku Tuhan iya ulih ngidupka kitai laban iya ulih ngubah pengidup kitai, ulih ulih nempa, ulih. Membentuk peribadi kitai. Nyadi ati ti kieh Jaku Tuhan ulih meredak, ulih nipuh nyadi api ngeluluh ngambika nyadi manah. Jaku Tuhan mega membentuk peribadi nuan enggau aku enti nadai Jaku Tuhan dalam nuan, nuan mati. Ti kitai nyebut utai tu ba luar dia nyangka orang enda pechaya ke jaku kitai. Enti nadai jaku Tuhan dalam nuan, nuan sigi mati taja nuan seput. Laban jaku Tuhan tu pemakai semengat kitai, nadai ulih dipisahkan. Bagi orang ti udah arap ke Allah Taala, orang ti udah nerima Tuhan, ngumbai diri udah nerima Tuhan, Nyadika Tuhan enggau Juruselamat, jaku Tuhan tu mesti seiring. Kini-kini ke jaku Tuhan, kini-kini ke kitai, jaku Tuhan tu sigi enda ulih dipisahka. Nya baru jaku nya tadi berfungsi munyi ke poin ke keterubah tadi iya nyadi penyih. Poin ke kedua iya nyadi pedang. Jaku Tuhan tu tajam. Lalu poin ke ketiga nya tadi iya nyadi pemakai. Ingat kitai ayat hafalan kitai selalu ninga Matthew empat ayat empat, mensia enda ulih idup enggau ruti aja nya tadi jaku Tuhan. Tang sebedau nemu pengarap enggau bendar nya tadi maya dulu suba nadai nemu jaku tu Matthew empat ayat empat tu nadai nemu. Ingat tak idup makai ruti, makai lauk, makai asi, makai ai nya tadi idup meh kitai. Tang jaku Tuhan madah enti nadai jaku Tuhan dalam kitai tadi, ti kitai enda ngereja munyi ke jaku ba Matthew tujuh ayat 20, kitai sigi mati. Nadai diguna ba Perintah Serega nya meh reti nya kitai tadi mati. Lalu poin keempat iya nyadi api enggau tungkul. Enda iya bekuasa, nama ti lebih ari api. Tu nama ti lebih ari tungkul. Lalu buih ti kelima tadi iya baka cheremin. Iya befungsi nyadi cheremin endur kitai merening, endur kitai ngelala dini alai chachat chela kitai laban nadai bisi siku mensia ti sempurna ba dunya tu. Laban kitai sigi udah bedosa ari asal. Nya jaku Tuhan. Nya alai uhh sapa baka orang kitai enda nemu sebedau kitai taja kitai ka mantah orang tadi sebedau kitai nemu jaku Tuhan. Jadi ingatka kitai empu uhh betul tang jaku Tuhan ngajar kitai nadai bisi semua kitai mensia nadai bisi betul 100%. Semua orang bisi kekurangan, bisi kelebihan. Nyadi timbang-timbang sama rata. Alai nya aja jaku Tuhan ke pagi tu ku arapka iya ulih nyadika pemakai kitai, pemakai semengat kitai, pemakai roh kitai laban Jaku Tuhan menyebut tadi sigi enda tau dipisahkan, enda tau dipisahkan bagi semua orang ti udah ngumbai diri pechaya ke Tuhan. Jalai nya aja jaku Tuhan ke pagi tu, arapka kitai sama-sama diberkat, sama-sama tadi ngasai ke hadirat Tuhan bisi enggau kitai pagi tu. Jalai terima kasih Tuhan. Sekali ngumbai kitai besampi, terima kasih Tuhan. Awakka jaku Nuan tu jaku ti ulih diambi kami Tuhan nyadika peribadi sebagai membentuk peribadi kami Tuhan nyadika pengubah nyadika Pengatur pengidup kami Allah Taala laban jaku Nuan nya bisa baka tajam baka pedang ti tajam ari pedang ti bermata dua. Alai awak setiap iku kami ngasaika hadirat Nuan pagi tu taja pan aku ti nusui pesan Nuan pagi tu aku nemu Tuhan pagi tu jaku tu ukai semina dituju ngagai orang bukai ke ninga tang enggau aku empu mega Tuhan. Ke sama enggau bempu jaku nuan pagi tu nyelai berekat ke semua kami enggau pengerai berekat ke kami enggau penemu dalam enggau pengeransing enggau ati ti gagit ngiga jaku nuan Tuhan laban jaku nuan nya pengidup nyelai terima kasih Apai di surga terima kasih Roh Kudus semua sampi tu kami pinta di dalam nama Tuhan Yesus Kristus ti Tuhan Amen Haleluya. Duduk ku kediri ngenang pemanah mulia nuan di dalam idup aku. Gali ku kediri ingat ke semaya jaku nuan di dalam idup aku. Enda berasai ai mataku labuh belama meda pemanah nuan. Shalom nya dalam Tuhan. Puji Tuhan. Kita dah muji Tuhan, kita dah ninga jaku Tuhan. Nya dalam Tuhan, pemesai pengasih Tuhan ba kitai sigi enda kala puntan. Nya alai nya dalam Tuhan enggau uhh awak tu awakka kitai terus uhh beratika nya pemanah Tuhan dalam setiap pengidup kitai. Awakka kitai terus uhh nitihka Iya, awakka kitai terus nyembah Iya, awakka kitai terus ngangkatka Iya sereta ngemesaika Iya dalam nama utai ti nyadi. Taja pun diatu kitai benung menghadapi uhh musim uhh. Pandemik nyu pulai ngagai endemik utai nyu nyadi pekara biasa bagi kitai taja pen pia awak kitai terus nyaga pengerai nyaga pergaulan kitai taja pia anang sekali kali ninggal ke Tuhan. Nyadi dalam Tuhan nyadai awak ke kitai nutup ke gempuru kitai ku ngiah kitai dalam sampi. Kitai sama-sama mejamka mata. Ya, haleluya. Ya, haleluya Jesus Tuhan. Allah Taala bangsa kaya Tuhan. Kami meri puji terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Ketegal pemanah Nuan tu Tuhan ti enda kala pungkang ya Tuhan ba pengidup kami. Pemanah Nuan Tuhan, oh ya Tuhan ti enda kala ninggalka kami ya Tuhan Jesus Apai. Nya alai Apai di sorga kami besampi ya Tuhan sekali agi ya Tuhan nyerahka puji sembah kami nyerahka jaku nuan oi Tuhan nyerahka jaku gerah ya Tuhan oh Jesus Tuhan oh ya Tuhan ti di ti diterima kami sehari tu tadi Tuhan Jesus Apai berkat ke nya Tuhan awak ulih nyadika kelalau pendiau pengidup kami Tuhan. O Tuhan, ba musim pandemik tu Tuhan Jesus Apai, awakka kami ngasaika, O Tuhan, semua utai nya, ya Tuhan, terjadi, ya Tuhan, nitihka peneka Nuan, lalu kami ulih, ya Tuhan, O ya Tuhan, ulih meneruskan hidup kami, ya Tuhan, O Tuhan, nitihka jalai Nuan, ya Tuhan Jesus Apai, nitihka atur Nuan, nitihka atur perintah, ya Tuhan Jesus Apai. Nya alai Apai di Sorga, kami terus besampi awakka semua nembiak Nuan Tuhan, O Jesus Tuhan, deka ngasaika ati ti senang, Ya Tuhan, ka ngasaika, Ya Tuhan, O Ya Tuhan, taja pan dalam penusah tang deka lantang, Ya Tuhan Jesus Apai. O Ya Tuhan, taja pan dalam kekurangan tang awakka terus. Besyukur sereta beterima kasih enggau semua utai ke bisi. Nyelai Apai di Serega, buak nuan terus memberkati semua umat tauka semua nembiak nuan pagi tu Tuhan Jesus Apai. Oh haleluya Jesus Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami udah besampi. Semua kita nyebut Amen. Okay, puji Tuhan. Tuhan berkat kita semua. Mataku labu belama meda pemanah nuan Chukup penyayau nuan ke aku ngimbai di tisiku Enda ngelengka ke aku. Jesus nuan ti sanggup ngendas ai mataku ibuh ke penusah.